Ibu, bagaimana keadaannya Ibu? Oh iya, ini tujuan aku Kak, ajarkan Ki batuk efek. Namanya Bu, bersedia aja Ki. Ya, sebelumnya itu mengenalkan diri Bu, nama saya Haida. Ibu, siapa? Ibu Putri, ya Bu, ini ada alatnya. Sebelum saya lakukan, saya mau ubah posisi kita dulu Bu, bersedia aja Ki. Ya, tapi jadi coba kita ada nih, kita ubah dulu bantalnya. Kita kasih berdiri, ya. Kita mundur-mundur Ki Bu. Ya, tapi Budi. Ibu taruh tangannya ini, Ibu pegang ini ya Bu. Ya, saya ajarkan dulu nafas dalam Bu ya. Sebelum ke batuk refleksi ya Bu ya. Nah, kita lihat di cara jadi ini kita lakukan secara 3 kali. Jadi kita hirup lewat hidung, lalu kita hembuskan ke mulut ya Bu. 1, 2, 3. Ya, secara 3 kali sekarang Ibu yang lakukan. 3. Ya, udah enakan Ibu. Nah, kita ya, kita pindah ke batuk efektif ya Bu. Kita nanti pada saat sudah nafas dalam, pas membantu kita taruh ini ke depan mulut Budi supaya keluar ke mulut. Kita mulai ya Bu, nafas dalam Bu. 3 kali. Ya, mulai di batuk dulu. Bagaimana caranya? Kita tarik nafas. Terus kita sentuh kayak maaf Budi, kita sentuh kasih kayak ini tenggorokan yang kasih keluar suaranya gitu ya Budi ya. Coba kita mulai itu 1, 2, 3 secara 2 kali ya Budi. 1, 2, 3. Keraskan Bu, keraskan supaya keluar sedikit itu mencipta Budi secara 2 kali. 1, 2, 3. 1 kali lagi Bu. Bisa nanti kita kasih minum Ibu tadi. Ibu ini kita lakukan nanti setiap 2 jam setelah terbangun dari pembedahan jadi. Nah itu tadi batuk efektifnya Ibu. Jadi ini sebagai Budi kita kembali ke posisi kita. Sampai jadi batuk kita Ibu tak. Ya. Nanti perawat bakalan kesini nanti 2 jam jadi lakukan ini batuk kita setelah terbangun dari pembedahan Ibu. Ya itu saja tugasnya Bu. Jadi terima kasih Bu. Assalamualaikum.